Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için özellikle soğuk algınlığına bağlı tüm hastalıklar için yani öksürük, nezle, grip ve özellikle boğaz ağrılarına iyi gelecek bitkisel bir antibiyotik hazırladım. Gelelim tarifimize. Aslında ben bu tarifin biraz daha farklı olanını geçen kış sayfamda paylaşmıştım. Dilerseniz onu da yapabilirsiniz ama şunu da belirtmek istiyorum ki bu yaptığım tarif ondan çok daha güçlü bir tarif. Zencefilleri çok güzel bir şekilde yıkadım. Kabuklarını soymadan kullanacağım. 2 adet limon kullandım. Çok güzel bir şekilde limonlarımızı da yıkadım. Onu da kabuklarını soymadan kullanacağım. Kabuk tarçınımız ve 200 gram kadar doğal balımız var. Şimdi limonumuzun şöyle üst kısımlarını alıyoruz. Ve limonumuzu ortadan ikiye bölüp daha sonra küçük parçalara ayırıyoruz. Ne kadar minik doğrarsanız o kadar iyi. Daha sonra çayınıza böyle zencefilden, limondan küçük parçalar atıp tatlandırabilirsiniz. Şimdi doğradığım limonları kavanozumuza dolduruyorum. Şimdi zencefillerimizi böyle minik çok ince bir şekilde doğruyorum. Boğaz enfeksiyonlarından bizi kurtaran, özellikle balgam söktürmesiyle oldukça rahatlatan doğal ev yapımı bu antibiyotiği gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Herhangi bir rahatsızlığı olan ya da şeker hastalarının doktorlarına danışarak kullanmalarını öneririm. Çünkü içerisinde bal olduğu için şeker rahatsızlığı olanlara dokunabilir. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi ince doğradığım zencefilleri de limonların üzerine ilave ettim. Şimdi kalan limonumuzu da aynı şekilde doğrayıp kavanozumuza ilave edeceğim. Evde eğer yaş zencefiliniz yoksa bir çay kaşığı toz zencefil de kullanabilirsiniz. Ama ben yaş zencefil kullanmanızı öneririm. Bu tarifin özelliği içinde zencefil olmasıdır. İçinde zencefil yoksa maalesef aynı etkiyi göremezsiniz. Bu arada kasedeki bütün zencefilleri kullanmadım. Sadece 2 parçasını aldım orada. Ve kalan zencefilimi de onları da böyle ince kesip limonlarımızın üzerine ilave edeceğim. Şimdi ikinci limonumuzun da böyle üst kısımlarını hemen kesiyorum ve tekrar böyle minik doğrayıp kavanozumuza ilave edeceğim. Dilerseniz 1 adet limon da kullanabilirsiniz ama dediğim gibi ben limon tadının biraz daha baskın olmasını istediğim için 2 tane limon kullandım. Tarçınlarımızı da limonları doğradıktan sonra böyle kavanozun kenarlarına yerleştiriyorum. Ve kalan limonu böyle yuvarlak olarak dilimliyorum ve o şekilde kavanozumuza ilave ediyorum. Özellikle belirtmek istediğim bir şey daha var. Boğaz gıcıklığını kesmenin en garanti yöntemlerinden bir tanesi de sarımsaktır. Ben kullanmadım ama dilerseniz böyle 2 büyük diş sarımsak da karışımımıza ilave edebilirsiniz. Şimdi üzerine geçecek kadar süzme bal kullanıyorum ben. Burada özellikle önermek istiyorum. Kullandığınız balın gerçek olduğundan emin olun ki antibiyotikimiz gerçekten şifalı olsun. Hemen nasıl kullanacağınızı ve nasıl saklamanız gerektiğini de anlatayım. Bu karışımı yaptığınızda eğer uzun süre kullanacaksanız mutlaka balın zencefil ve limonun üzerine geçmesi gerekli. Aksi halde zencefil ve limon üstte kalırsa çok uzun süre buzdolabında dahi olsa saklayamazsınız. Çünkü bir müddet sonra küflenme yapabilir. Eğer bal zencefil ve limonun üzerine geçiyorsa rahatça buzdolabında saklayabilirsiniz. Bu karışımı hazırladıktan sonra aslında 2-3 gün buzdolabında bekletirseniz iyi olur. Çünkü ancak şurup kıvamını alır. Ama eğer rahatsızsanız ertesi gün kullanmaya başlayabilirsiniz. Kıvamı durdukça sulanıyor ve şurup gibi bir kıvam alıyor. Yetişkinler için günde 3-4 tatlı kaşığı kadar tüketebilirsiniz. Üzerine ılık su ya da bitki çayı içmenizi öneririm. Çünkü o zaman boğazınız çok daha güzel bir şekilde yumuşar. 1 yaş altı çocuklarda kesinlikle kullanmayın. Ya da içindeki herhangi bir şey alerjiniz varsa kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Şeker rahatsızlığı olanlar da doktorlarına danışmadan kesinlikle kullanmasınlar.
Doğal antibiyotimizi ben şimdi dolaba kaldırıyorum. Dolapta 2-3 gün bekleteceğim ve daha sonra sizlere kıvamını tekrar göstereceğim. Evet, doğal antibiyotimizi dolaptan çıkardım. 2 gün dolunca ben açtım ama hemen çekim yapamadım. Şu anda yaklaşık bir 3-4 gün oldu yaptım. Görüyorsunuz kıvamını. Sulandı. Böyle çok güzel bir şekilde şurup gibi oldu. Hatta bazı arkadaşlarım içine su koydum düşündü ama kendisi sulanıyor. Böyle bu şekilde çok rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Birazdan zencefillerin de ne kadar küçülüp çekildiğini göstereceğim size. Dilerseniz onları da ağzınıza böyle pastil gibi atıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Umarım bu tarifimi de dener ve memnun kalırsınız. Sizin görüşleriniz benim için gerçekten çok önemli. Yorum kısmında görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifa olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.